Moʻui he potu ni, ke tau fakamālōʻia e ʻEiki, ko hotau Fakamoʻui. Pea, taimi ke tau kamata. 10 pē ko e kamata ia. ʻIkai ke hanga he taimi ʻo puleʻi, ʻikai ke hanga he tangata puleʻi e taimi ʻa e ʻOtua. Taimi ʻa e ʻOtua ko e 10 ko e kamata ia, tau haʻu ʻo fai pisinisi pea mo e ʻEiki. Pea, kapau naʻa ʻoku tōmui ʻe he ngāue, ko e toʻo ʻeku taimi ʻeku houa ia he ngāue. Ka tau fakafetaʻi, tau tōmui ko ē ki he ʻEiki, ʻoku kei meesi pē ʻEiki kiate kitautolu. Pea ʻoku ʻikai tōmui e ʻEiki ha faʻahinga taimi, ko e ʻOtua ʻoku ne mape maʻu pē ki he ʻaloʻofa kiate kitautolu. Teʻeki ke tau kamata ʻi he pongipongi ni, ʻi he folofola ʻoku ne hanga ʻo poleʻi mālohi ʻeku moʻui he ʻaho ni. Taimi ko ē naʻa ku tau ʻo fanongo ki he hiva ʻo e pongipongi ni, hanga folofola ko eni ʻo ʻalasi mālohi ʻeku moʻui. Pea neongo ʻoku kei tau tokolahi he pongipongi ni, tokolahi tōmui mai. ʻOku ou tui ʻe hanga he folofola ko eni ʻo ngaohi kitautolu, mo teuteuʻi kitautolu, ke tau toe ʻofa ange ki he ʻEiki. ʻI he tohi ko ia ʻa Saame, pea ko e 19 ngaahi Saame, ua e ngaahi veesi, ʻi he veesi 7 ki he veesi 9, ʻoku pehē mai e folofola ko eni kiate kitautolu. Ko e fono ʻa Sihova ʻoku haohaoa. ʻOku ne liliu ʻa e laumālie. Ko e fakaʻilo ʻa Sihova ʻoku tuʻu maʻu. ʻOku ne fakapotoʻi ʻa e vale. Veesi hono 8. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku totonu. ʻOku nau fakafiefiaʻi ʻa e loto. Ko e fekau ʻa Sihova ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku ne fakamaama ki he mata. Veesi hono 9. Ko e manavahē kia Sihova ʻoku maʻa, pea tolonga taʻengata. Ko e ngaahi fakamaau ʻa Sihova ʻoku moʻoni, ʻoku māʻoniʻoni kotoa pē. ʻOku hanga he folofola ko eni ʻo ʻalasi mālohi ʻeku moʻui he ʻaho ko eni. Ke fakatokangaʻi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻi he fononga he ʻaho ko eni. Taha pē moʻoni ʻoku ou maʻu he ʻaho ko eni, ko e folofola pē ʻa Sihova ʻoku haohaoa. ʻI he fononga he ʻaho ko eni. Pea naʻe hanga fakatātā kiate au ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku haohaoa. ʻOku moʻoni. ʻO talamai ʻe he folofola. Pea ʻoku ne hanga fakamaʻa au ʻeku vale he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ne hanga fakaʻā au, pea ʻoku ne hanga fakamaama au hoku vale he ʻaho ko eni. ʻE fānau, ʻe siasi, ʻaho ko eni. ʻOku ʻomi kiate kitautolu e moʻoni ko eni kiate kitautolu. Ke tau fakatokangaʻi ko ʻetau haʻu he ʻaho ko eni, ke tau fakatokangaʻi ko e ʻOtua māʻoniʻoni ʻoku tau tau ki ai. ʻOtua ʻoku haohaoa ʻene meʻa kotoa pē. Talamai he folofola kiate kitautolu, ko e maʻa ʻa Sihova ʻoku tolonga ʻo taʻengata. Ko kitaua he ʻaho ko eni ʻoku fetōʻaki pē ʻeta maʻa he ʻaho ko eni. ʻOku talamai he folofola ke fakamālohiʻi ʻaki ʻeta tui he ʻaho ko eni. Taha e moʻoni ʻoku ʻomi kiate kitautolu ʻe Tēvita ʻi he pongipongi ko eni. Ko e ngaahi fakamaau ʻa Sihova ʻoku moʻoni, ʻoku māʻoniʻoni kotoa pē. ʻOmi kiate kitautolu ʻe kāinga tui he ʻaho ko eni. ʻOua naʻa ta haʻu noa pē he ʻaho ko eni. Haʻu mo ke ʻamanaki, ko ʻeta haʻu mo ʻeta ngeʻesi ipu maʻa he ʻaho ko eni ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatonu kitaua he ʻaho ko eni. Lahi e taimi ʻoku ta tōnounou ai, lahi e taimi ʻoku ta hū mo ai he ʻaho ko eni. ʻOku talamai he folofola ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku tolonga taʻengata e folofola ʻa Sihova. Amen. Hallelujah. Talamai ko e folofola pē ʻa Sihova ʻoku ne hanga fakamaʻa kitaua he ʻaho ko eni. Ko e folofola pē ʻa Sihova ʻoku haohaoa he ʻaho ko eni. ʻOmi kiate kitaua ʻi he pongipongi ko eni, ke fakalotolahiʻi ʻaki kitaua he ʻaho ko eni. ʻAmanaki ke ta ʻohake e hiki mo e feilaulau ʻo hota ngutu ki he ʻEiki he ʻaho ko eni. Ko eni e folofola ʻomi kiate kitaua he ʻaho ko eni. Fakatokangaʻi ʻeta moʻoni, ʻeta moʻui he ʻaho ko eni. Ko e folofola ʻa Sihova ʻoku moʻoni, ʻoku haohaoa he ʻaho ko eni. ʻOku ʻofa mai ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku ne hanga ʻo ʻalasi kitautolu ke fakatonutonuʻi ʻeta moʻui he ʻaho ko eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ta tō mamaʻo ai mei he lotolotonga ʻo e ʻEiki, ko eni e folofola ʻoku ʻomi kiate kitaua he ʻaho ko eni. Ko e folofola pē ʻa Sihova ʻoku haohaoa. Pea ko e folofola pē ʻa Sihova ʻoku maʻa, ʻoku ne hanga ʻo ngaohi kitaua, pea ne fakamaʻa kitaua mei he ngaahi tōnounou kotoa pē ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻĒmeni? Ka fakamālō ai ki he ʻEiki he pongipongi ko eni, ʻoku ʻomi e folofola, ʻa e moʻoni kiate kitautolu, ʻoku moʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku ta tau ki ai. Pea ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua ko ia. ʻOtua ia ʻoku fai ki heʻene lea. ʻOku ʻikai tōmui e ʻOtua ko ia. ʻOku fai maʻu pē ʻOtua ko eni ki heʻene lea. Ke tau hake ki he lotu, kamata ʻi he pongipongi ko eni. ʻE Tamai, mau fakafetaʻi fakamālō kiate koe. Mau maʻu e faingamālie ʻOtua ke mau haʻu ʻo lotolotonga ʻEiki. He ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻikai te mau faʻa malava ha meʻa ʻi he māmani ko eni. Ka te mau malava ʻiate koe Sīsū ʻoku ke fakamālohiʻi kimautolu. Koeʻuhi pē ko ho finangalo ʻe Tamai ke mau ʻiloʻi ho finangalo ʻEiki. ʻEiki, mau hanga kiate koe ʻi he pongipongi ko eni ko e kamataʻanga ʻemau ngāue kiate koe. Mau ʻilo mau haʻu kiate koe, Tamai, ko e ʻOtua moʻui ʻe ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻoku ke fanongo, ko e ʻOtua ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi homau ngaahi loto ʻe Tamai. Ka mau haʻu kiate koe Tamai ke hoko mai ho Laumālie ʻo taloni he moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he pongipongi ko eni. ʻAmanaki ke mau ʻohake e fua homau ngutu ko e fakafetaʻi, ko e fakamālō kiate koe ʻa e ʻofa ʻa ʻAfiona ʻe Tamai. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki ke kau ai e Laumālie ʻa ʻAfiona ʻe Tamai. Mau hiki mautolu ke mau laumālie taha pē ʻiate koe Sīsū. Mau hiki mautolu ke mau ʻiloʻi e finangalo ʻa ʻAfiona ʻe Tamai. ʻEiki, mau lotu kiate koe ke fai tāpuekina muʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he pongipongi ko eni. Fai tāpuekina muʻa e kākā meʻa ʻi he pongipongi ko eni ʻOtua. Tuku kiate kinautolu ha ngaahi hiva ʻe ʻOtua. Ke mau hiva ʻe Tamai ke fai hono fakamālohiʻi ʻemau tui. Fai hono fakamālohiʻi ʻemau moʻui ke mau hiki ʻaki e fua homau ngutu ko e feilaulau. Ke fakafetaʻi kiate koe Tamai. Tamai, ʻoku ou lotu ke fai tāpuekina kinautolu ʻoku nau tōmui mai he pongipongi ko eni. Fakaʻofoʻofa fononga mai kinautolu ʻEiki. Ke nau fanongo ki hoʻo folofola moʻui ʻe Tamai. Ke hoko ʻo alasi ʻenau ngaahi moʻui ʻe ʻOtua. Ke mau ʻiloʻi ai ʻa e finangalo ʻa ʻAfiona ʻe Tamai. Fai tāpuekina muʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he pongipongi ko eni. Tuku muʻa ʻOtua ke mau feohi ʻi he pongipongi ko eni ʻi he loto tauʻatāina ʻe Tamai. Tuku muʻa ʻOtua ke mau hiki ʻaki e feilaulau homau ngutu ʻe Tamai ʻi he loto fiefia. ʻE talamai hoʻo folofola ʻe Tamai. Taha pē ia e meʻa ʻoku ke ʻofa ai hoʻo kakai. Ke mau maʻu ai e fiefia mo e loto fakataha kiate koe Tamai. ʻEiki, mau lotu kiate koe ʻi he pongipongi ko eni ʻOtua. Fai tāpuekina muʻa kimautolu he feohiʻanga ʻoku mau fai he pongipongi ko eni ʻe ʻOtua. Tuku muʻa ʻOtua kapau ʻe ʻi ai ha meʻa te mau toe lalaka atu he pongipongi ko eni ʻOtua. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki ke ʻi ai ha lelei ʻe ʻOtua ke fakalāngilangiʻi ʻa ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamoʻui mai e faingamālie ko eni. Worship team ke hoko atu kiate kitautolu. God is good. All the time. God is good. All the time. I'd like to ask you guys to please rise to your feet. It's a bit quiet in here, isn't it? Should be happy Tonga won. And so did the All Blacks, I think. We welcome each and every one of you guys to the house of the Lord. Amen. What Gabriel shared, he pretty much took everything. But we're here, you know, with the message that he has given, that he shared, we're here to accept it wholeheartedly and just give God our all. Okay? Each and every one of here, can you guys just breathe? Yes. And the Bible says, "Let everything that has breath praise God." If you are breathing, let that be your praise to God. Let us give our all. Let's praise from our heart. Every time I talk to the worship team, I go, "When you sing, it doesn't matter if you sound like, oh, wow, whatever. You have to sing from your heart, because that's how we connect." If you sing and you're, like, trying to voice up, but your heart's not there, it's a dead worship. It's a dead praise. What you're singing is nothing. So I'd like to ask the band to play The Name of the Lord Is. I love this psalm. This psalm is like, it's a psalm that's full of life, because the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and they are saved. Not run out, run in and run, like, run through it, run into it.